Sôkbôk ni libak li mbog bihégél. Bôt ba kôba ba yi le Hilôlômbi nyen a bi heg mut binam ni gwom gwobisôna bi yé i ngii, isi ni malép. Hala wee binuga tjobi ni bee. Hilôlômbi nyen a bi heg gwo. Hilôlômbi a bi heg i gwom bini inyuule hala a bi lémél nye. Jon bôt ba kôba ba bé niñ ni boñ mam le ba ôbôs bañ i gwom Hilôlômbi a bi heg. Ndi ba bé noñ mu hikokok i inyuule a yé Batuupék. Mbog bihégél i yé mam Hilôlômbi a bi heg i bôdôl bi béé, yon i unda njel. I njel i yon bôt ba kôba ba bé noñ tiga le ba yôm. Ba la ha bé boñ i mam ba lama boñ. Jon u nok le nlôm yé man a yé mak. I ngéda hégél yada i ntjé, hala a nlona yubda libak li mbog bihégél.